Hai no jotono lamsogo Rwngmung Swrwngmung YouTube channel o tabuk norok je rignai nugwi tongo abongkha blue, yellow, pink tei white ni combination bai kaisa naithok khe takjak rignai mugili mo kaisa simple rignai bwthai rok rwjakya haibano naina khe belai naithogo jebo norok nugwi tongo reality bo mo haino naithogo etab next je rignai tagwi tongmani moni abongkha kwchak tei kayekta color ni combination bai khe swngjak belai naithogo rignai bo omo hai same to same already kaisa phali paijak rignai de roksa borok abono nugwi naithokjagui no teisa order khaima bai teisa tagwi ma tongphiro kai sini YouTube channel o je rignai rok tagmani rok jodi no chajagui tongkha ba norok order reimano description o mobile number rejaknai WhatsApp number norok aro WhatsApp number o contact khaimano tomungno chajagui tongkha ta kai channel no subscribe khai tamni subscriber belai kom kho bagui at least 500 subscribers supungna bagui viewers no koijao tenorok like khaina tapukdi share bo khlaidi bas kangjaro tebo kaham content utubnan try khaina hambai